Hello, before ritual tin tara palu cha dek me chabiti ini. Watiegi panelist kany ma go nyamo lok me o terawa ma tie ya chuli ma nyingi miro wi fo bet ka paro pigi ma kone ma kumgi dong pege. Bol jemi duje dong war tamani jemi tima rajo. Ento a chuli mo timo jem mugu ma bejo gitie. I panel kantin Otigi Fred Yoromio, Professor Kennedy Yamone, before Jolly Picard, Malajan, don't pay that very penny. That's right. Yes. I know Tira do. Reverend Dr. Alfred Banya, that very bit of penny. Wouldn't know where I'll be the Lierva. You tell me, no one go out here, who are you? Sorry. No, sorry. Yeah. What you can give Christina Diana and will follow do that, before do Christine. Lady the band that did the band take onion. We it already for do my pay kuja for no visa gibora. Yeah, we better go the band can. Mego Rose gi Lady Grace go be joining Wanda Chen. She near Martini wabino mot kanywa winyu. Actually dana mo tie mo tio jobe mo ma bejo. Icha mo kene mo winyo nying jo mo kene ni. Icha mo kene bene no winyo nying dana mo timo jem ma bejo. Ki dok tij ma papat. Kade wa beri gang bene ipu ikwan ilok me oriat jem tie ma bejo ma frisira chul go timo. Chi wabiro mod wa winyo kong wang chawa chiel mo tin. Wek bene wa pogi we wange bene ni ka background pa ngar mo ken iro timo gi mo ken mabe pi actually gi pilo ni bene ajolo Lady Grace ane Lady Grace okati o en before ritual chi me cha show matin ma pe wagal chawa miro Fred ko o dake apa big mo Fred tia winyo Poi ritual la poi down dichu poi o mo we o tin wan roate wono. Tin yen ma pier tek ritual wa tika lokko mutera ma wan wi wa poi komgi ma wan ngeyo gi eto pol kara nyingi pikati kamale dano pe loko pigen ene wan tin watie kanywa kone ana miro ni achak from a rare note dano tiga winya amira chak from a rare note ma ana bi chako ki yeni ena ye ana miro na chak tin kinying mego diben watie winya hello watika oka poy ana miro na chak kinying mego moma pon kare dano pilogo piere mego obedu mego mauno ya chuli ka watika lokko mege uno kidwonye ento piene ni pere kidung litiano ma gendo do angech gen pengeyo mego en go beranga mego jero ya mona oberu latien nyago mau a ki pajo gi ti obinu onyome coach ki coach o chako ko ma mege machalo dago ot robao miu ire mot ento ikin duo marobao duo machelo tero en chok ki kanicha the Anglican Church kama eno chero juleye dano mapono kero mikwan ento uchero utimo adult literacy karamo timo adult literacy mego dugu chem udugu macharo la pony mego obinu oyugo a society society maono kelu mon ka chen gin matin wego wano po pimego ena ye jemi magi
mego okelo mon ka chele group e society kama gen go biro go ponyo pu e rom pat e kinde me mano gen gi ponyo dak no gi pur aye pur pama ki go in the cooperative society gen bene gi pur cham ma papat warek bene ento gina chiel mudon ko pa mege eguli kuna gen pego no kero mi chere gan kwan kadongo kwan pa mono mego enrolling gen I adult literacy ma pitie dahumo ki ken mano tie ite kweyu a cooperative society ma kaki kelo kalam chi en dio chien go ponyo kwan ki church ma kagiero choyo nyingi ikiba chien kimia kipiera bichien bia chien mego chero chien diocese of Northern Uganda kama ero chero don duru kun wajo ni litiano woro bo tutwal diocese yeo yop school ero mi ngomi kweyu kama tin watiye ki kweyu primary school primary school chaka in 1961 machalo kero pa mego bero la wimon ma aki ya chuli in National Council of Women mano tiene Uganda e kare pa obore enno chung pigien mego bero ikin founder members I teloch pa otunu won olaro tunu ikip mike ludini gena yo bero mon ma chel ma ono gi woro ki buriji Ini tiang ngole apa? Yeah, I can see. Mwaga piera bigwia biro ma ero bero ka telo mon kweyu ni owe mwaga alibachel kimia bungwen ki piera bungwen wia bungwen mulu ka choke kun wajali mwaga alibario kiachel endong ibi inu dong chie ibi ao mi bero la wimon imi otwero ki jomo kene wehu tim ka watika loko cooperative society actually we were poi kumego jero liana mona wehu tim ka watika loko mon ma chwingi te pe un jomo kene madong mwaga uchero e kare ma mino toro ke imwaga aliba chel kimia bier ki piera bier bia chel idwe ma chel ni ano piera rio bia bich ilod pa mim notido dire ma gen gi binu ya chul dir dutu ka obini ya chule kure aki sector mene de obini ya chule ki chwaro bon mego jero liana mona pingo pien en notino ki dul pa megi magien ki beru kare dutu o wego ki miyo ire nickname ma nickname eno ni uno ke luwa ene miyo buje pien en kano li tiene te okono tin wano kwero mego machalo uteka ma megwa pe nyitich ma en tiyo kirika tin waneno li tiena nyira gi kwanyo kero gi kwanyo miri michero ilok mitena no do bote dong tie ma mego no nyuro jomo kene no gi wajo ni mego tiyo machalo la cho mego woro duone machalo la cho pien rubao miyo it en kero no mitena meru ngat mache ngat mario ma ana meru ni alok pier pien kawaro logo piyo teka wano logo pe ngat muti mo gi mo mate kono watika lokile tian wa kono watika logi pia ma mekwa kono watika kono ka lokki dano di roma papa ci wa miyo nyingi macharo da bol ni na uno ngadi onyo yini don ibe charo ngadi mo nyono timo gen command ana mero miyo nyingi matim ti vede rea obe winye rea idu wen la dip mo makiluo nyine Angelo Okot no nynywane anyoni ero bero omeno rik man litino bobo Angelo Okot unoti surgeon imon di kar ku bore madung
ki nego liel pa koya ki tiero ki miyo tuero ki Angelo Court mi biro ka investigating karma ero biro ka kweto kweda ingomu nego koya Jimmy mano time uwebole tieno la muge magien gu nego koya logu katika malay logo katika arema kogyo chago loke guriyo guchero bora ajwaga enuni unotie la cho seminari ajwaga piene ni ngeyu megujero le na mona uriyo boyunu bor megujero le na mona kun wajali lunego koya ni anongiro gubiru borani akongi pien gitiga bangeo jero le na mona ki kiti en no coupe kere o coupe ki Alex Ojera maundo ti minister Alex Ojera chwalo lo uchero mano o president chimo la dit en makiluni Angelo Okot anyuni a wubi mudon la mal makwa matiki kero Angelo biro ki Kampala ki recorder beach Angelo wajoni in anamero ni awin lo pajoni ki ira eto kati ot gem pigo bi wajo primero arabi kubu machine eni kom in weri o recording lo ko duchu pajoni ti igomsi pajwara ki twe ye recorder kare majoni gen gu binu bora jwara ajwara wani anamero winyu lo kuni ni chake ya chaki wera bit ki kero me miyo idu kon madi ci gu chero gu tero lo yo wen kiti ki planning kere kiti ki nego kiti gen gi nego kero koya recording enuni eno tiyo oda kere Kampala by then erona yoriema no tie lo don ubo erona yoriema ni balo timeo lo timbale wanongyo eto nga mujino la dira chel no tayno bi moñ e Uganda erona yoriema wajo kamien ni jemo baleo pien niu katio ikin ngat mogo plan mineko la dit koya ena mien no to organizing himself chero down to the level of overthrow paubore e karama en ki luo en chero wogo i conference madit ma unokitino kigene kome ni ena yetwero do pi Africa madam mindo toro Lord Ken amiru toro Lord Ken ni ando Pierre Rio via beach midu machel ima adi machel kimia kumwen ki Pierre Rio via chel ikino beru order ma eno miyo mo wego le tia machuli mo keno royo kogi la dip makiluono Angelo Court Yeah, gonna take cut off though. When you look at me, but the afraid, but gonna take cut off though. Come down, reconnecting. Kong wa cool, kong look my free tea. Why didn't appear tech or 12? Hello. Yeah, ongole ola kirimo dake achiel money. Yes. So eno we odari nge mauno dong chok nwan. Angelo dong beru gang. Tiero kidu nyoro ne, tiero kumegine kidu megine. La miena chen foot kwa umegine mokene foot gitie. Litiano pa Angelo foot gitie. Wajoni ama doko chen Kampala. Pien dako binywalo, dako petwero nywalo ma ana pehe. Ka chiel kidu megine gitiu lela di chako mwet kibogo. Mi binu itaun. Joni ui custom monchilu kian moroka moe custom. Eto mauno fut piki chilu kian moroka. Angelo uberu ka mwet kilera ma weru weto kikem
welie madong olela mani tiena nyira pigi twer catching up ki speed mamege so madong kichiru kien moro kai custom Angelo umete ki ngwej mamege li tiena nyira bubolo olela gorio Angelo chero donye bas ento no dong lo do bino bot dano maki ngeyo ni tek kineno Angelo be ki reporting bot mon pienti ki tamaraje kum president menu uberi neno dwe piera rio ya bungwen midwe ma chel ima ha ba chel ki mia bungwen ki piera bero ya chel joni le tieno nubi mano ki ti bas do wajo ki mon ni Angelo ti bas kan mon biru no Angelo eto ginero na tim a wubi mudon ma dit makwa ti wai no ele pachole gidoko wo le ti no ko kore wajo ni no meru Angelo enu le wo ne o donye na droga ma megi Angelo tugudo loin kom vumbi ko ma chole de o ka boyo mon ti o reyo ki tiene wa kama tintiye police omzi igulukanyi o reyo ka chero kanongo kero mi budugo be dongi chela ena ye madong tika ngwech chigi chelo Angelo rachaja dek Angelo to Angelo watin ma ana logo ni logum Angelo lin ngato choyo piere pe ngato logo piere pe ngato konyo le tiero pa Angelo pe gang pa Angelo tie le tiero ne tie mano be ki lob kogi tiem gimo wego ana wajo ni mano tera pien la bon Angelo katiki kwet uno goro lien eni no pino bitime e kare madong yusu bader ki tim ma megi ki kati mi tiero kaneno loko mukoya no dogiti kama ke mi get details e komletero la mugi ka ki lobo kogi ni o ka buye ka tier ke maro put ki gor lien pala diro koya ana mero bi ko lo pa Angelo emo but there's a deeper story behind Angelo ngad mu kene ma ana mero ni a lok piere ena ye la dit li lo badia la lobo ana bi logo pe badia la lobo because of one thing Machel badia la logo tiego kwan mamege ki Makerere University kamoti agriculture in 1938 Gien tiego ka chel gien ki la wora chel mauno ber wona make no nyeno tinto obadia la logo ki tiyo ki bayo kitgum o timtom ki tiyo ki bodo gudu mi tiyo ti pamiri e lok mi pu ki ponyo dama ku pu ononi pi pere kitgum champitie o we constructing dams madum kitgum mafu dams eno nigiti watien an mo kenne o konya we aloyo lok kitgum karmatier for mediation by nyoteni an la kwa obadia la logo it was a plus piendo diro fudwi gi po itit ma eno tiyo gin mo kenne ma eno kelu kitgum ayew introducing peto wana kitgum o we odano cha peto wana mauno ke duo ke nying en kidong tich maduong ma eno timo machalo katiki a demonstration farm kama ki punyi iye lok mipu maka achil geno minne jago adunia gumi ngom mati nget school kweyo primary school mere e maka ali batiel de mia bo ngwen piera ngwen go kero demonstration school noni ki kobo ki tere labora kama tin wati ye ki youth center story ba youth center o chaka ki kweyo don wego ka wano pika tracing history zegoni wabinu kum waneno da kwa logo bot latin mo kene ma ana mero na carte ki nye ena ye la dit levi arwen fut ko pe wun mo kene mo ngey levi arwen équipe ma mege
en obedo wuod bogo. Wuone obedo lielo tola gwoke. Mien obedo liela taro. En obedo latien ma dek iko mien ne. Ologo ko lieli hora leu ben nek. Lego arwenyo kwano obedo la puony. Utiyo tiche mi puony. Ento obedo the first Ugandan Yario Michelo of science. Kaudugu kinget eni o introducing Uganda. Owe kare ma eno dugi Uganda o chako fonyo sport science I Chambogo. Mauno ti Chambogo College. Tindom ti Chambogo University. Imahali bachel kimia bongwen ki piera big bi angwen o fonyo president matike konkara Yoweri Museveni Kagota. Ubero la tiem kwane classroom la tiem ne ma eno ponyo en. Ena ye ubero the first principal tutor. Mi Chambogo, mi onyama NTC, ubero teacher mi gulo ai, mauno futie gulo primary ununge unu story ya runi mabe. Levi arwen futie watinu. Tim levi arwen kwero maga mamege, maga mia chiel kia bichiel. Gangeti custom corner. Kama ya tiga big foot kwano Bible la bo maraya. Kirwano kene waru maraya. Kwano Bible la bo maraya. Levi arwen foot woro la bo do. Kono do to ya yo boye tutwan le tiano tumo tiano don kile tiano yo. E kom le tiano para det na Levi arwen yonwa. Ero dano ma ka ini chero borre tie ki loga makao tiero izi tiyomo ien. Ana mer na dik lo kum Levi arwen yan. Amir ni ami Lokman Alex Ojera Merudung ansang hero ma meru dogi kume ma giki. Alex Ojera beru minister. Ikari kubure probably from 1964 around there to the period ma ke kwanyo bore kike Notima appear at the end. Early 30s, he became the first minister at his age. Ento watino ki ministers mukene ilao keyboard wa actually bene. Mauno gitiyu kwe gikache. Is unfortunately to mako Alex Ojera owe watim machalo paju. Lienda Alex Ojera pere. Pien report wajo ne kenego legalani ki Western Uganda. Kume bumi ti Uganda. But tie jimmy ma Alex Ojera wehe Uganda mo weho pol ka juju ka ini wori ya chuli ino nying li tiano mage chako ni Alex Ojera. Chi li tiana chuli muti utich maduong tie mapeke logo pegi. Watiki jomo kene mage tiga yele lo mikuch ino de to chidong ke logo mabeyo madai bilili ko ngibori ketuna ibegere watiki dano mo chalo be Rosalba oywangi itika yele guli lo konkuchi watiki joma dum magem guti utiergi kago woro go tiere lum kallo ki Joseph Kony we ho dog le tiano ikirati sisters mukene ake lao mukene ake actually mago woro pele tiano ki pigwangi konyo tiyo le tiano mukene woro konyo ye tipo mo do pe gidwong ikine mukene ti ruodi atiki jo mukene ma wanu ngeyugi ero painfully dano machala ya mubero the first Olympic medalist for Uganda pigi logo piere kayini tiero gang payagi food ilugo bora ya inole kwa yonetie maken giti do ngwech is unfortunately imwaka ali batiel kimia bomwen ki piera ki
Mathieu la kware nem chalo Mario. She was the best ki yongao with the best qualifying time. Ero ngat mamako tiepe la bola mo biro yacho kwere nyual mamege ugeo en dukucheni sports. Wape kaneno kun luko joma karcha unuwagoyo kijira pigi. Weko dong we palatin mone mugoyo ni lurem mada lurem kikume. Diki dong ichimu ko latini, ichimu nge latini, ichimu tok latini, ni nem huta liele karoen. Nem nyapa liele karoen. Kira chuli ne emo. Chi unsung heroes duomu. Ero tijatia tie ikogi. Anapo eroni polo metu duomu. Foi the 12 Fred. You know me loco 1 hour did you see them felare. Ikelo jem mabeje to 12 kitman de pian pol ka wati waji heroes wati ne jomano wana ungi kar. Gibene lokwe topo ko ya yelo ya choli to 12. Ina ikelo store mo wego at least la dira deki ko niango mo miyo go tim ya choli. Lokero berka wira bere yelo wi dal to 12. Chi ikidme chika choli ma kwarwa o kerwa chon. Well, at least kira waja kere chara chuli ni tibune do yue bien jami achuli no ngitimo ikongagi mutimo kir jami gini. Wa 4 to 12 Professor Kennedy we dan ko window ne ba long time. No miru chakong Reverend Uriyo Karagwa. Ainda chak don kong. Okay, yeah. So muko kong aramiro po dano dichu ti makija pian ari ma pa beru kabiro wa beru lok mapol pa mapol ikabero mapol bene beru bene ka wot tual ci don po mi na kare. Topic matini topic maperetak tual pian topic magudu te kwarwa. Bien kapewan wa tiki utahawa, bien utahawa wen ti nyute kom, tekparwa ti nyute kom utahawa. Gena yam no gubir katelo daro mabe, oweko history, unyo tekparwa tie kinmatieni. Man pira tek tutual ne daro mirugunge, bien kap wan wape ki ngej, ite kwarwa wano dong mala wabere dong chalo kalang ma gineola tel wigio chino dong gi kato merda ta gi geda ta gi kaya darda ta pieno pewangeo te kwarwa ena nyuru kakamawan wa agiye kakamawan wa tiye do kakamawan wa mero chiriye Chi kin mamon wajo te kwaro egin pol karno ti embodied ikom dano ikom lutela chi adida kit ma topic matin ti daro ma pol ma pewa watika niango magin gutimo kong muko dok ben pewa tika gwaho history manyuro ngo magin gutimo Makayini naro dano chalo Tiberio Kenya Tuoma. Tiberio Kenya Tuoma tiuma. Teka de deri actually. Ben naro ne kwaro beru tiye. But inki no gwag yo mo gwag ti achel mo kakamo magwag gi chao gi nying Tiberio Tuoma. Chento gin ma pe ma Tiberio Tuoma timo. Pewan watika kwerne. Kun eno bero Secretary General me actually district magina yego nano ni kwan miru beti actually Tiberio Tuoma ena ye guri me kwani actually do beri kare chane gino no pegi nene ni kono agi kwene kono ana gino no mergi nano ni pi actually down miru kwan chiman one poetica, school moment magi chako nying Tiberio Kenya Tuoma beri pa.
kunene gurbe kwani actually. So one mirror wa chak nero nini one more wa tika cho history wani ning ka one po kero tek manyang ngoma lutela wa mayam gutim chino one wa tika ruin dan mo chalo ruoro lia gena yam gu katiki by law ma owero dano chao European well nyomono petwere actually. No. This thing is going to disorganize society. Pien society madong nyom bedo mabe kin mon ki cho peye. Society is not doomed. Not on the way to extinction. Pien art ma mego ki wego ki tiye. Ye yamu ba karuni lutero mirgu ye. So manung lutero dong tiga domera ta dong telule. Ikar charu no nyom pedong tuere. To toile after the First and Second World War. No nyom petuere. So ruoro liagi gena go bino menero mekero by law mekero nani dano miru nyom ke diareo digi konareo nyachel. I'm not very sure of the gain, but gena go bino gi by law enuni wero lok me nyom o chako dugo mabebe wero dano chako nyom. Ma eni ni komberi ni pinji ka baleo nyom komberi ni dong petuere. So mir dong wiwo chakpo ni ngoma yamo liao ti ruoro liao timoni pingowan po watika timone. Dano chalo Unyao Don me aware. Unyao Don was a very powerful councillor. Ma aki aware ma no be district council actually. Unyao Don ene you been a district council. Kao logo matek oweko madvani po no ngompa actually. Madvani no don't give me yung ngomobore. No agi post office kama post office tiye gulu kenyuni. Paga wa mina kulo. Mi no ngompa madvani. Mano mirge mi o me pur tiampa madvani. Ka la dit Unyao Don councilor ma wero bini district council. Milok ma tek ka wero madvani oke ngom enoni. Dano chalo general onong ting tragini. Ma ini ni bini nyingi do bere daro do bere ramo loye. But these are people ma go resisting colonialism. So pingo pa wati kwero gi. Kidong ma giri ama pingo pa wati gi museum mo. Yen yin ka yini chero kabiro mapol ka yini chere i America. Ini no ken magengi kwero jomagi jogi matego. Ini no gin moni ni gichako ginying Abraham Lincoln, gin moni ni gichako ginying Jefferson, gin moni ni gichako ginying President moge ken mo bidi ke inge wango bidu gi library ne. Kakamo no tie ma gikwero ngokit ma en o tiyo kweri lodge. Ma eni ni ben po nge ka giwachi William pa ruora witi kwene. William pa ruoro liati kwene. Ka jomugo manok magingeo gi yubo ni ning ti kamoma dano romo chero gi neno ye. Ana chero gena gena Kenya Kisumu neno ketma gena Oginga Odinga go yubo William pa won gi kwede. A very big museum ma kakamagi yola titiye. Ma enini ka ini chero muchwini kuje no William pa jana ni luom gi meriti meri laura ta. Kila mwaga wan ma chero meri cham. Kila moga mer wan wa war mer mecheri cham. Uno mirgi yube big museum kuno. So
museums pere kakamomo wan watika gwo te kwaro ye pere tipi man ka wan pu watute matek menero ni wan wa gwo te kwaro enini lutero rwenya da piengi wiye mania wija gin mo ma kombedi ni tie ma tie concrete manyuru gin pa wi pake nying mogo mere ti yo mogo achel TTC money yangu yo NHL and that is about it. Gin mo ma ti concrete kakamo na chalo museum pa wi pake museum pa lutela magin pake. But you go around Europe, go around America, go around all these other places. In no museum, no go take war, ting. Wagin in any poor way. And don't palo ma pol to 13 for the duga atamo kong look arageka kan arapo to tell arapo wouldn't you arapo topic ma pera ma bere ya nyimir for what dug meno ene arapo yo foi to 12 professor en gino dan vera kuri kele ni ena enu ya timo be mada mio le wi botova look any don't wano wachiro muchini kuya ka cham mutuali keni I think odonyo wiya dok matek mada ka no ni waro matimo gimo magi yubo kenyu dok beno mabebe ene dong professor achiro gi or kwano gine ni odonyo wiya matek mada Reverend Dr. Alfred Banya awi ni inbe ni ri to almira ana ri mara anto tema kija ari anto no aliba nenu ero no parra mon neno program la pekar ma la anto kumbere o don kare tie so ana poi nenu poi mada loka Fred loka professor terra ma be umiero ni po terra wa umiero wa nenu ket ma yubune ano mia wachi tin o lokong ana bi logo dong pengara chele kan a logo pe John Oriem mu beru la we pian kar ma wano don wa winyu nye ento dong kunyo ni we mogo mabino ni pe winyu reference mo ma kemiyo ikum John Oriem inena nen no ana wachi umier kon ke ket were mona chel chi de ben wachi temo no ni copyright tie chi pange yo kono nga ma tie ke copyright no anyway John Oriem uberu la we me Uganda mano ngene ke ubera choli eno beru kindu we ma nok Mike ne mwaka libachele mi abungwan piera der ke alibachel ki mi abungwan ki piera bi ki ma wege ento karni enu no radio broadcast no pe gine no pe Uganda pime no joma nok aye gwak no gi winyu were nyo gi ngeyu pien joma no gi ngeyu gwak ki wachi no chalo ka tukutum ipeje ingengwe iwero en wero kidong ikin tegulu kenyo kama no en wire ye no goyo gita ki webe kani enuni no kit we makumeno no Uganda lung gen joma no gi wero we ke gita no gi no piano gi rubu style me we goyo gita pa mono endo ki wero ki leba chuli palo loka beno ki goyo joma no chalo contemporaries ne mano ki tie lobo loka ki goyo gita ki wero ki we loka en no wero mege ki we chuli were no we me pako dano pako kita ke pako kweda nyira nyo ke pako kweda dano pako kweda megi otgi ki bene we me puony ngeyo we moni la winy panyako dong wai peje bi rumba ni eni no me puonya nyira kit kwa mabe ento dong kita no
museum ki story mo pe ikum dano makumeno pe ki ngeyo kita gwak eno chako choy pe en kit we ni eno ki ngo mu miyo ulogo pe peje kar ni eno no gwak miel ruma dua ye nyo ngo ma no time peje mi eno ukina ugoy kit we ni eno ni kimano ameti de beno gina ni no wero opako dako mo makilonye ni a uma pe wange ya uma ni anu ni kono dano mano come mano dano che come che je a uma anu ni no tie symbol of gine anyaka mabe makwiri pian pol we ni anu no ge tie ki gina ge ki puongi kita be onge we na actually no tare tie ki gina bene not bene puonye bene no tie anu mi awai chika neno John Riem kuna sisa ini wachi dano mangene mere ento pe ngene level mano miero ke bo kwede do ke wo kwede teacher pian nano bedo ke dano ma ke waji ni pioneers the area gini in ke nen karcha ni no in me mako guitar go ne ki wi pange be ka gwa ko gene kit kwane kitano tie kwede kitu cha ko ponyu kwede we umero ni malu we makunyoni no miero joma kumero gen kongo tem nyang kit kwoge wek bu puony kita joma kumero gu gina kwede gu ker kwede dero ge iti so gina right jemi ma ke romo po kwede pien pere copyright en madde ben wajani pe wangebe ko ngagi matien ke copyright en ma gitika nongo gwa gimoy kum gina jemi ma en la diti en o temu gina don ubero right aye to kita no to kwede to alani kita winyu kwede ni kono kinego I area me gudu ma ke luone kirombe dako ma yo goyo ne rero and that was the end of him. So pange bene ka wedi ne tie nyo gwak bene kama kita no waju bene ni joma uteka makuman no mier kinge kama ki ye wet olo memorial mono ube tie no amiro lok pe nga Father Tarsisio Agostoni anto enuni da bi weko penino mukene pian cha bedo gine woro so anapoyo ngata ana mete umiero lo kinen kit me po pere ana la diti en ma waji nye na temo lo komen ya poi mata foi the 12 doctor foi the 12 reverend look me we cha unu nge ma be is South Africa lo we ena yo be ka chalo a lot of messages me campaign ka me apartheid ni ka de karma no down ti pero lo we pigi tek mata one for Christine. Ayo. Okay, angeyo chào đôi chào. Bene, amor wona wang da fin for you lucky but wang for afraid ki professor ki lokmo wajani lokmo bejo apa bi lokmo dung but no bekana ni abi logo pi 8 master mi school wa area la lia ti dong chào đôi chào ma bo ni mo kene da ko bi logo ne pien 8 master no logo school chama lu tien wang ki la lia gi ki Gulu Public School, Gichiar Katim 27, Lalia, and Gulu Town, Lukome, Kabir Mapatpa, Log Makahedat, Daki Yubo class streams, Mukene, Pienpo, Lutian Willer, Noti, or Dalaman, Chipada belong my drunk and chawado chair. Bam, your way, Mama Nap, my dark tide, or Puya. Well, come on, one ying the ano nye udon anya woodland udon anya ti don ki mo ni don do bu chiar da la be da ko ti don be don po ne be don be pe but one lu ti an mo be la lia kenyo wen wa ngeni wa be school ma be ma don wa don e don wa ngeni wa be school ma be ke ma da ka no ti wa ne mo po wi le e bieto kar wa be ka wa ne en la
La campagna dove pede Roma. La campagna dove pede Roma. Uru la ni la tamo beru la winwa yo. Ninjalo don ke la Kisha nenda kubala rio wen. Ibeda mo adon we man kilemo no la cho man ye go gita kita inti wane anta anu pangi la cho man go we man and kilemo ke down the line. Down the line where the nights are gay when the sun shines. That song. And then la cho tang go kila chele kachako word yo pampala maching charo goody ma weekend. Welcome to the America. Ini ramiel jang pa jago mano nyako malano benetie. Umielo perata wetum achum aliata ya wayada me borgulu ene kumel. Uru ngian John Oriemko. Neja we. So no one more thing but we you radio and one be aware kumeno like your man aware so I for the dam me na takar me lo pa lo madwo and tikanja la ten kwam I for thank you for mom yelo tumlo iti ko ngoro ri Yeah. Lady Grace Tia, apoy downway, apoy viewers, apoy panelists, apoy nano professor. Long time. Long time indeed. Okay. Apoy joining one. I'm bringing a lock dong look in a pellock our ramatim down here. And got my guacom be the berabi ramu lock briefly down when Cachalo one more quan your big gulune. Kawan yang po district education officer Ermi Apio. Dus pian nula pian kacha district when nata beno chero as far as West Nile Kila Weng apart from Achuri Ken. So those are the type dharma go we pikwan beno beru te dharma no ki war gemada magi we schools weng matutwale schools mano ti Achuri beru mabe dano a ki war me bino kati. Piano district education officer man no down game to 12 be la punyer me apio and it got man no ana wa and those are dharma and sang hero dharma putera ma peki wai pigi but go we kwan in modern day Uganda no be ma be to 12 but wa ya chuli no north ya we north me Uganda we no gena ye dharma gi bugu kwa te kwan be there. So I'm a bit low in the pian. There is a lot still to say. Copy them lock a chawa again. A boy. For the toilet town program in your manage Shavira Chela Rio Mo, Pian Dano T, Amir Pigi. Mego Rose. Latina Shell nature ticket lingo or. Loco da che a ciel moro. Gemina gena. Heroes doing actually mom yar one ni wa med de kongi lock any. At least a bear a deck mocha to air. A foy. For the 12. Megoros. Look when Lieutenant Anapoy, look who better to 12 who when Fred Loki Chang a bear. Matek to 12 look for doctor, look for professor, what poor do Balatina, a kid, Muno Dwayne. You mati actually, Jomono Gitan Pica actually, Kitty, Macone be Fulgitier. Chill me were paid on one end, Macom Gidon Peco, Macone, we have done before my put Corbene. Don't damn my corgi paper, Macutim tech, Tier la dear child, Muno Anna Tea Kidgum. I padibe. Ma la dit eni ubino enki ya yela madonga mente loke eno ringo beru kan ka ko ne beru tum kan la dit eni karma eno a ki Tanzania cher ki twin me kaka me gwa ko tugi me chung do ko cher ki twin pal ba ma an yeno la tela me pa mon ki gor mon ka chi report no ani la dit dong jigra la ngoya udugo ento mete ki yup kanija pier no walegi te ya gang kwan primary pa di primary
chige wachi rose la dip mir ni ki yup kanija pien kanija pe ipadibe imi chan pe chi watu cha ko yupu jimi eni weng mon ki nya lum cho ki nyon lobo kanija ni king watin wadiri la ngoya yo ker kanija ipadibe mega tolo no tie bat protestant kanija ko no pe ka do ko ker dispensary ben me waria chi aloga me lo we ko dispensary po ti bat chot ti watin mala cho en no la tin ma no la gwa kaka do go la ge chung ma tek ento aloga pa ganmente we en renew kan atamo ka no pe kit ma chon kit ma no en tiki chuny me gwa pa ni kono watin pa dibo yo pa yo kit kum ti ma be ada kila tiena chiel mo chung pe kaka ya chole em no tila dip me water ti me jero me jaba me water o konya chule a chule ti a chule wen mo no ku kwano ti pe ni wen good to you in water guno ti good to you Kampala wen era yo choege en be putti wa kombe ti minister o chwal be o nen be en o konyo ka chule kila dira chel no ti paloga nyeo wenyao la dip enu ni o konyo be no ti a chule mu no do ti kwan pe ko kwano choegi moni ka chano moni ti a chule boy monya dada en la dip enu ni ki paloga nyeo wenyao tam kwe pa mi na penyar mo ke paloga o choegi ti a wo ma ngi mon magao chung dan weng lu ti ma ti mon weng biti ki gangi chi karma mi ro donyo o me ro lu ti pa jono weng mala dip to choegi mon ti ero no ti gan ywe wa para mo beru magne ko lu ti ma ana ko nyogi ko lu nyori ne ani ni o dok ni ke nek en di ere ni ke nek en o dok ni o nek an ka dok gang ne ka ben ti ke ne ko pikaka ne no dar ma nyingu lingo kungu ko nyu kaka ti yemne duong bat ana poe to twal we ka gir kakan ni mo ker wo bi me de ki lok apoe wutu twal o me de ki kir lok eneni apoe Yeah, wa foi ro foi le diben tina indo itwe wa kada inyuti wa video mo man nok kai no wa foi a foi ando le chalo kiep ma ke wajene chabia tanyen me put no cha me te kilo eni we mi a bi kar ma chia wa pa ban ngwan ko bo ko dem anba microphone ni pe winye madiba peti ma be to right kakumero dok winye kenye kacho okay na te wachi kita chabia tanyen no put wachi ga lok eni pada mi ta bal ngwan ko bo abi ko ma chia kuna mi wachi ikin jemi bawan ober ka lok pane yam ka kan ikin ner mu kan machala anbela de ber tikere ikar mu karangej boloto ko bere inini aneno mu kere tiga katio chalo nevidam piana lo ma mu kate kuna wachi mego Jennifer Loela wala no mir ber edar mo ko majo o mir ke mi botki medal ci anero mo ane to no ne o bere ma eno mir wa ko ene yet to al bere fi chota mata you don't bere country macha Uganda mene ande kien giri organizing mego ma en la ten ma megwa mai ke pa je kai bi ma pat ma en kar ber ka timne ka ken en pu ber kar dar to maduong to medingeu ngoma mego ni no ber kar ka timne siu no kare dong ngar mo do cho lo ko mi ki ngeu man tin no er do teha ma watikere ikmal be Uganda ka kai dong ana ngeu ni lo tie maduong tiero choli tie maduong mo mi ki ya ki kama le ma chalo teha eta ngeu ni kar mo ber wano ka eni no duju be panon ka eni ni nier mo bere ki bijar wa chalo te apiene wati ka tuto bere ma tek no mer pa yo ben ma be chi ya tawne wa mede gono ki lok ma tie ana po won paneliso duju tamne cha pek ma nyen
kwano be mete ko no be wajo a daro mo ko wati ke ye chalo te a foi mate Before to 12 me giro program matin jama dekti ma na kwanyo gi kum jam el ma obe medeket gini o pon me achiel e lok matin wana lo ne ene ka in pe kwano to 12 fodi romo konyo le tieno gang me kwan ma beno gi karo kama no in kwano yeni yo chalo mego jero dina amona eni kita fredo tiro kere ni. So iwi wakanyi petelo ni mir in bet ngato kwano to 12 me konyo ko kwan. In romo konyo ko kwan ikidio mo eken. Weke ka ko biro chalo ringo rally. In mani in mio talbor ngarmon mio talbor la wurni. En ko biro kideno ni. So karka in pe gine to 12 ka in medo ko ngarmon ni obe mede en ben medo ko ngato kene. So pon matin ma ana kwanyo ena yeneno. Kimene pon me ario Joni watiki nying dano kanyene tar pa luo mero ket nying egini oduju giketo we district council achela oduju weki ye yo mugu en magati gero ne manyen neni nying egini obeti ye gi story ne bene obet any council kuno konka museum put pere so tar pa luo katwere gi nying ego mawano ti choyne kanyene tuju kongdo gikero bedi file kamo yo mugu manyen mati binoni we work kero nying jo egini ye gi story ne mano nokatie endong kele lok me museum eni ka no twere wiramo lok me museum eni we jalo dan kita professor wajni dan chiro we gwen kuja eni wakamo ma ini neno shalpolo even the procession kinma ginde ko kere kira yang gine kere ni mirbeti mano dan woro kenyu gine kar ma wan romo interesting dan mo ken ge wo kan gibino ge neno i gere i gang kuno so lo dek en no wachi agir kede di ben kai tigi video mon ni o tigi da ke dek mon maromo gire maromo tio cha donc kiko mara la music donc fodwa dirne donc ngaya so no chapiata nyen ena wa bekele ne what take comments money no ka en yigari money okay ini kwan comments ka dong Christine legi wa ka watiro okay daro makilone Daniel Ayera mano en utbe pawat doyo wakachako show many and matini no dong en tika ko wa matek mo any great we are waiting event before matek kidong bene yonge kan daro ma kilonye ni owinya sam mo wani this is what from where I've just got here satamni in man not ko dar mano put tian ma chelbe mo ene ma o yake kaneno show enini chi kauno put initi wa kubidi wa maiti neno wa enini tara paluo TV nyogwa kaiti neno kila kwe TV no one way achie chia dek duju no ni chaka chawa dek ni want chawa Rio nyo chawa dek luku kiet mano pinyo laka kere chawa no one watie like kakany mano wakelo lok mabejo mahagi pajo chi in ma furgwa kanje cha neno ni amatini cha dek duju bien were wanyo lok ka che kidong bene Daniel Ayera umete kono wachini well done for this forum la debate we are all here for matek forum in it one go duju but yeah for matek total kidong legana chel ge moderator any kirikane wajini umerki taking note of jeme go duju atamni bena pier technique i comment section kaka en mawan walo iye kaka ini dano mirgu bet kachwalu information mogo ma leading one to ngeo nga gibene mukene madam ma butim jema peyo formal be gan kai we not look on it or yo twal ka mi ta ber no wan wa chere en kratar ba lo chere chi ma ko dok dan chere ma ko dok dan wa en
chicken thing. Chat down in bed, it will kind of coupe get right comment section kakai. Boy, what that work body. Wafo to twal kai tigi comments mo jo ma tigi comment ini cho man ini je ma wano tamo ti gwenye pe panelist keken in ka gimo ti ngarmo ti ma go we will comment ini cho can you work the beno o following ma better twal Christine Caesar afoy lega matine wa koma chiel kitani ankere lok me concluding lok kum chel pa jalp me kap palwomi atawni anyang ine kitmano kay doni od lega ine kita yesu tinyu kere cruise kamo por ye kamo yile ye kama danu gu ganu gu konye kere samar danu gu konye kere ti nono chele wen tie ko at kenyu ja ganu ni kita ilo kere ka chale gen palwomi ka kam ke yubo gimoma chal kumeno madano kam gi donyo gi neno ki kone meno nyanga eno tipin dong metia kone dong lega matin ni kita loka museum be dong tiene ambe lego ni la chwe ruat la chwe wa bien bori wa fui pinian matini wa fui pi dan wang matika nano show matini da ko fui pi yot komwa wa lego ni winyo lok wa matin wa mer museum wa mero jimi ma konyo wa me gwako lok mo karangej gwako pi lutit maguti tichi maguti mabe chala morangi chalo joma ku nyur la nyur mabe la chwejo foi ne lego ni kakar burwate konyo wa ichwal ngar marom mi no jimi oni da yube museum oni wek jimi oni kikari kwen ka chelo ana lego ni tibu pa joma dongu bion bori should rest in peace kikin joma lo nyingine wang ki jomo kan mafutie ni min gi yot kom chalo en la dir ma kwai beri custom kana ni min yot kom wa ko beta ter walok mabe ki ko mabe ruot alayman inyingi guri Yesu Kristo amen wafo wala me make chi adek bo bino dori wafo to twal jomo berka winyo wa wafo panelist